Sí, sigur. I ku e tres bukinan aki ku, by the way, papiando riba ki bukinan ta, nan esakinan ta masha agradabel pa mucha pa kuminsá siña. Ta asina ku nos, loke nos hasi ta un entrega simbóliko, pa motibu ku ora ku nos a wak akinan kon e kantidat ta di e bukinan di franses pa e personanan ku lo ke lesa franses, nos a mira ku nan tabata un poko i nos mientras ku nos ta hañando hopi koperashon di Biblioteka Nashonal, nos a haña ta na su lugá komo muestra di gradisimentu ku nos por manda buska bukinan for di Fransia pa asina por agregá na e biblioteka di e Biblioteka Nashonal. I awe loke nos a hasi ta un entrega simbóliko, nos a entregá na total mas o ménos un 40 buki i lo bini mas for di Fransia. Esaki ta bukinan pa mucha, bukinan pa hende grandi, pa hóben. Mayoria no tin tradukshon den dje, pero tin bukinan fásil, ke men fásil pa lesa, ègt for beginners laga nos bisa. Anto tin algun ku ta bin ku tradukshon, pero no ta tur, mayoria di nan ta ègt pur franses. Manera bo sa, e Biblioteka Nashonal ta enserá tambe e biblioteka públiko na San Nicolas, anto esei tambe ta bai haña su bukinan. Es mas, asina ku un e relashon ta asina bon ku awor aki ken ku ta ku bira miembro di Aliansa Franses ta bira outomátikamente miembro di Biblioteka Nashonal. Dus una bes ku e ta hañando kursonan e ta haña tambe e asesibilidat na e bukinan. Pensando ku ke haña e bukinan pasobra e bukinan ta den man di biblioteka sí, nan no ta den man di Aliansa, nos ta entregá nan den man di biblioteka. Anto e orinal lo mester ta miembro por ehèmpel di Aliansa Franses. Sea directamente, sea nan por ta nan ta miembro caba, of si nan bira miembro di Alianza Francesa automaticamente nan ta bira miembro di Biblioteca Nacional. Un coleccion di buki ke men tur sorto di nomber riba hopi tipo di topico, e ta bastante amplio.